Yeah, then dda iawn i'r blaid ymgynnyll nawr cyn i'r etholiad hynod o bwysig ym mhen cwpl o wythnosau. Fi'n meddwl bod pawb wedi cael ei ysbrydoli'n fawr iawn gan Araith i Ewyn Jones y gynnau yn y diwrnod, a mae pawb nawr yn awyddus i fynd mas na i'r strydoedd i nocio'r drysau i dilifro'r taflenni na er mwyn i gael diwrnod llwyddiannus ar fair pumed.